Mal kɛ nam. Tëëkɛ mi go̱o̱rä bä kuɛn kɔn i̱ tin cɔal kɛ Nuäärä rɛy Gambɛl kiɛ rɛy Niwlan. Kɛ kueerɛ kɛ min ci tuɔɔk min ca nööŋ kɔn ji̱ ONEC kɛnɛ ji̱ GLF tin bo̱th kɛ dämandan kɛ luaak Buɔ̱m Pal. So min go̱o̱rä bä ruac thi̱n kui̱ media min pay bä ruac thi̱n live video in cɛ ben ben thi̱n kɛ jɔak. Kɛ kɛn in da̱ŋ rɛw ti. Tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw ti cɛ lat. Dup da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛ kɛn go̱o̱r tɔ̱ tëëkɛ mi dee nyuɔk kɔr rɛydiɛn. Gatluak Bum cɛ lar kɛ nhiam ɛn ɣöö jɛn ɛ min kac kɛ jɛ dɔɔr kiɛ min wäk kɛ jɛ ruut bɛ kɔn ben yuan mac jɛn ɛ duŋ Nuääri jɛn tɛɛr. Mɛ rɛw dee nyɔk jɛn ɛ mëë tëëkɛ mi kir bet mi kɛ kuäär mëë tëëkɛ parliament jɛn ɛ ram mëë la ruac kɛ kui̱ Nuääri ɛ jɛn. Kɛn dup da̱ŋ rɛw ti kɛ kɛn nɔŋ kä live video tɔ tin go̱o̱rä tëëkɛ mi bä ben nyuɔth kɔn rɛydiɛn. So nɛmɛ kɛɛliw tëëkɛ dup ŋuan ti gaak jɛ. Wä min te thi̱n min nhiam diɛɛr ɛ kä te kä tɔ̱tɔ̱ Gatluak mi lar jɛ tëëkɛ mi kir bet nɛ jɛn ɛ kuëë represent kɔn Nuääri. Ɛŋu cɛ lät kä kɔn kɛ tam mi dan ɛ tëë ruc. Min dɔ̱diɛn ɛ nyɔk kɛ tam mi te Gatluak ruc. Kɛ ɣöö raan mi ca cɔl ɛn ɣöö ba kuäär ɛn la rol ɛn na. Kɛn dämandan Gatluak go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ rol kɔn. Cɛ create ni conflict ni. Cɛ conflict in ci Gatluak create. Cɛ ni ti ku da̱ŋ rɛw ti wä nhiam cɛ kɛ näk. Conflict ɛ kuɛ create kɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n kɛ 2008. Mi nyieŋ kɛ kɛn a bodyguard duŋ former vice president. So nɛmɛ nyuɔth jɛ mi tëëk mi dee Gatluak luäk kɔn. Cɛ cɛ kɔn luäk jɛ ni. Min dɔ̱diɛn nyɔk. Ɣöö min la objective ɛn go̱o̱r Gatluak ɛ. Mɛ lɛl kɔn, mɛ lɛl wä go̱o̱r kɛ jɛ mɛ ko̱ ba kɔn lɔ yuan mac duer kɔ̱kiɛn. Bɛ rɔ mat kɛ Oromia, terrorist. Ba kɔn ben yuan mac kui̱ ko lɛn Gambɛl ɛn Gatluak tëë ko kɔk jɛn wän. Ko Gatluak ŋäc kɔn ɛn ɣöö go̱o̱r mun Gambɛl ɛmɛ kɛɛliw nhɔk jɛ dara dundɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r luaŋ ɛn dɔ̱ŋ dee ruac Gambɛl ɛmɔ ko dee mun kɛɛliw dee te pinydɛ. Then, mi te Gatluak ɛ nhökdan te kɔn dee lo̱n nöŋ terrorist Oromia. Ba kɔl ɛ bä näk kɛ kɛn. Ɣöö nɔmɔ kä dämandan Gatluak wee ciɛ thuɔ̱k. Mɛn dɔ̱diɛn i̱ jɛn thilɛ mi ca lat vice president. La blaming dee lɔŋ. Kä mi jɛ kɔr ɛn kɔn dee ruac kɔn gua̱a̱. Gatluak ɛn ɛ tëëkɛ mi kir bet. Cɛ tekɛ mi kir bet kɛ run ti ŋuan. Mi tëëkɛ luaŋ mi dee lat lɛ jɛn. Cɛ cu lät kä kɔn. Ɛ nyɔk ɛn kumɛ min kualɛ cɔl system kɛ jɛ ɛ change. Ni nhial ɛmɛn piny. Raan mi ci kua̱r ku luth bä cɛ puɔ̱nydɛ Gatluak thil ram la luth rɛy tɛkɛ dee mi kuɛ tɛkɛ. Mi ci kua̱r ku luth ɛŋu di̱i̱t ku lat. So duɔ̱ɔ̱p mɛ, mi cäŋ bä Gatluak bä la dee ben la kuäär thilɛ mi dee lät kä kɔn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ kɛ Gatluak thilɛ mi luth rɛy tɛkɛ dee wu. Jɛn thilɛ mi ca lat vice president. Kɔn diɛw jɛ ni wal ni rɛy run tɛ wal la kɔn jäl kɛ buɔ̱ni. Wä kɔn kɛ buɔ̱ni kɛ rɛy yiëë. Kɛ wä kɔn nɛ ka Anyuak zone. Banɛ kulɛ cop kä ŋa̱t banɛ kulɛ wä rɛy Nuɛr zone. So mi lar jɛ thilɛ mi ca lat kä kup rɛy ca lat. Kä mi lar jɛ thilɛ mi ca lat bä nyɔk vice president. Nuɛri tɛ kɛn tekɛ Makelɛ committee in da̱ŋ rɛw. Te do̱r in kɔ̱kiɛn tekɛ kɛ kɛl kɛl. In kulɛ mɛ ni puɔ̱ny nɛn tin kuɛl cɔl Anyuak tin kuɛl nyier. Tɛ jɛn ci kɛn kɔn bɛ dädu. So mi thilɛ mi ca lat vice president tha̱a̱ŋ kuɛ. Ŋu dee kɔn ni da̱ŋ rɛw dee kɔn kɛ lɛ jäkä jɛ mɛ kä Makelɛ committee. So nɔmɔ kɛɛliw ciɛ thuɔ̱k. Ɣöö objective in go̱o̱r kɛ Gatluak kɔn Nuɛri go̱o̱r banɛ rɔ kee thi̱n. Kɛ ɣöö lät ni interest duŋdɛ. Go̱o̱r ɛn duɔ̱ɔ̱m bɛ yiök bɛ kɛ mɛkɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Kɛ kui̱c mɔ go̱o̱rɔ banɛ tekɛ tiet kɛ problem diaal in kɔn tin tuɔɔk rɛy Nuɛri. Ɛ jɛn mɔ. So kɛ kui̱c mɔ mɛn diɛ lat kɔn canɛ cäŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ ti kumɛ dan ti thi̱n. Rik diaal ni kɔn tuɔk rɛy wecdan kä Gambɛlɛ tiɛn kɛ. Kɔn ci duɔ̱ɔ̱r cia tuɔk ban rɔ yɔr jiɛt ba. Duɔ̱ɔ̱r cia tuɔk ban rɔ yɔr jiɛt ba. Kɛ kumɛ tëë gua̱a̱m mɔ kɛ kui̱ tɛkɛ dan kɛn tin kɔn in go̱o̱rɛ tin dee kɔn kɛ jak la civil service. Okay? Ɔ message mɛ latdɛ Nuɛri, latdɛ jɛ ŋuɛnɛ, latdɛ dit, latdɛ män, latdɛ gaat. Mi dee wecdan kɔn ci support. Ɔ objective jäl kɛ dämandan kɛ luaak ɔ bi Gambɛlɛ kɛ liw bɛ da̱k. Go̱o̱rɛ Gambɛlɛ ba mat, Walega ba area duŋ terrorist. Kɔn mɔ kɔn ci support. Mi tëëkɛ ram nɛn kɔn rɛy wecdan kä Gambɛlɛ ni rɛy dho̱ri kɔn bä mi tekɛ riɛk. Ɛ kɔn la report kä kum. Ɛ kɔn rɔ ci cit kɛ mɔ kɔn rɔ cit ni rin ba näk kɛ kɔn cɛ mi ca kɔn näk. Wä Gatluak cɛ kɛ näk mani puɔ̱ny civilian. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɔ kɔn ŋuɛnɛ ka̱n rɔ kɛl can lät kɔn diaal. Okay. Kɔn ɛmɛ ba pɛk ni kɔn lɔŋ kɔ kɛn kɔn future of tomorrow. Okay. Ɔ cuanɛ wecdan cuanɛ kɔn ci nɔk ɛnɔ bɛ tekɛ riɛk. Kä kɛn kɔn la ji̱ kɛ tɔ thil nɛ kɔ kɛn ɛ tɛ ti rum kɛ wec ɛmɛ, wec ɛmɛ rum kɛ nɛ kɔn ŋuɛn. Kɛ kɛn kɔn ci gua̱r tɔ kä kɛn kɔn bo̱o̱ nhial. Mɛn guɔth in te gat thi̱n mi go̱o̱r kɔn kɛ bi ŋuɔ̱t bi jɛ kɔn kɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ kɔn ci nɔŋ nɔ dee kumɛ dan canɛ rɔm thi̱n. Bi kɔn tin kɔn basic service ban kul wa mi jɛ kɔn. Kɛ alama mi jɛl kɛ Gatluak. Cɛ kɔn bo̱o̱ lɛ rɛ kɛ dɔɔr ba kɔn lɛ rɛ kɛ dee kɔn lɛ rɛ kɛ wi̱c in Gatluak. So mëë ca ŋa̱c ɛn objective ca ŋa̱c kumɛ kɛ lo̱c ca ŋa̱c ma SB. Jɛn kulɛ kac kɛ dɔɔr jɛn go̱o̱r bɛ wi̱r kulɛ luɔc kɔn. Mɛn dɔ̱diɛn ni nyɔk Gatluak mi tiɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱m guic ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn luäk ɛ ŋu lɛl ɛ ko̱l ɣöö nööŋ rɛy ciɛ man. Okay. Nɔmɔ dee kɔr thiek jɛ kɔn wä. Mɛn dɔ̱diɛn ni nyɔk ɛ kumɛ tëë go̱o̱r Gatluak ɛ ruaad mɔ. Kä lat ni duŋ nuɔrɛ kä do̱rɛ kɔ kɛn banɛ kɛ bä naŋ ni. Mi cɛ ku jek in kumɛ dee kɔn do̱rɛ kɔ kɛn dee kɔn kɛ bä lɛli. Gatluak thilɛ mal mi go̱o̱r. Okay. Ɔ mal mi go̱o̱r kɛ movement la tëëk do̱r diaal. Duŋ ɛ movement mi thuɔk ŋa̱c kɛ tëëk mi thuɔk bɛ jek thi̱n. Ɛn dee do̱r diaal dee kɛ cu mobilize. Ŋu mobilize ni ciɛ man ni nuɔrɛ kɛ rɔ kɛn. Ɔ go̱o̱r nɔ bi kɔn terrorist. Okay. Go̱o̱r bi kɔn ciɛ bä kɔ aram ala do̱r kɛl. Okay. So nɔmɔ completely kɔn ci wä kɛ jɛ. Kɔn i̱ dial ɛn kɔn ci gɔ̱a̱r canɛ ciɛ man dan canɛ luäk man kɔn kɛ gua̱n kɔn gaat man dɔŋ. So nɔmɔ kɔn ci support. Nɛy tin ca näk kä New Land te mi ruac kɔn ŋuan kɛ nɔ. More than 50 people ca kɛ näk kɛ luäk. Okay. Kä nɛy tɔ̱ aŋa bikɛ col. Banɛ thiec ni ŋa. Bi kul luɔ̱ny ni kɔn kumɛ nyɔk bɛ nɛy ti ci näk jɛn bɛ kɔ col jɛ. Ɣöö mi tëëkɛ ram la ruac kɛ Gatluak kɔn i̱ diaal ti lueek kɛ jɛ. A ruac kɛ Gatluak, Gatluak a lueek. Objective jäl kɛ jɛ cɛ kɔn bi naŋ. Gatluak puɔ̱nydɛ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱rɛ kumɛ kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö bɛ ruec a luny jɔk nyɔk thil ram ci lo̱ŋ Gatluak a luny jɔk. Mi go̱o̱r ni puɔ̱ny kɔam bɛ ben jäk. Mi go̱o̱r ni gua̱a̱n te Umar Jul thi̱n bɛ wä thi̱n. Mi go̱o̱r ni gua̱a̱n te Thaŋ Kuec thi̱n bɛ wä thi̱n. Kɛ wä lɔrɛ. Cɛ mëë cɛ ruec ni jɛn nɔ dee wä nhiam kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ci ɛn duɔ̱ɔ̱p. So mi ɛ duŋ kuäärä kɔr ci nɛ kɛ duŋ kuäärä ba. Duɔ̱ɔ̱p mɛ go̱o̱rä ba lat kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɔn tak kɔn pieth kɛ baŋ. Thilɛ movement mi dee tɛɛrɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔ̱kiɛn kanɛ mi nɛn bi muɔ̱ɔ̱n diɛw jɛn thilɛ jɛ. Kɛ kui̱c mɔ canɛ luny wi̱c kɔn diaal. Kɔn i̱ diaal te dɔɔr. Banɛ bia thil kum thil ram yiɛn. Mi ci surrender ci kum jɛ yiɛn. Bi ben bi surrender tëëkɛ ni ti ca nööŋ bä ti te kɛɛl kɛ kɔn rɛy rɛ̈ɛ̈k ŋuan. So ni tɔ̱ ka thi̱n tɔ̱ kɛ ni kɛ hotel dit. Kɛ thilɛ mi go̱o̱r kum, go̱o̱r kum ni bi wec ta̱a̱ mal. Ɛ jɛn ɣöö mi tëëkɛ ram te dɔɔr mi gat ni a confuse. Kä yɛn dhɔl diaal te dɔɔr tɔ̱ kɛ ɣöö ni bä yɛn lät kun piny bia luɔ̱ny jɔk lät ɣöö kɛn ŋuan cikɛ lɔ tuɔɔk. Ti bia bä lät thi̱n. Okay. Thilɛ ram nakä, thilɛ ram dua̱ckɛ. Ɣöö biakɛ mi cia ben yɔ bia cieŋ ordinary ŋa̱t ɛ the ordinary people ɛ kɔkiɛn. Bia lo̱c cieŋ. Gatluak ɛn ci confuse palä jɛ. Canɛ ben kä kum. So duɔ̱ɔ̱p mɔ go̱o̱r ɛ ba lat kɔn, kɔn wecdan mani gaatkun bä ka̱a̱ŋ gua̱a̱. Nyiɛ mɔrkun mani kun ka̱a̱ŋ gua̱a̱. Kui̱n la kac dɔr kui̱n la dua̱c mac. Ŋu ku la luɔtdun ɔ te rɛy ruɔ̱p in thɔŋ. Näk yɛn rɔ kɛ nhial baŋ, näk yɛn rɔ kɛ buɔth baŋ. Kä thɛr ram ci juc wi̱c. Okay. Ɣöö go̱o̱r ɣöö in däŋ ŋuɛnɛ canɛ ben wi̱cä. Ɛ jɛn ɛmɔ. So ruac mɛ latdɛ yɛ kɛ kui̱ kɛ kɔn ŋuɛnɛ kɛ kɛn kɔn la luaŋ ɛmɛ. So bia wi̱c, then mi tëëkɛ mi ca mi guiɛn i̱ ciɛ ca lɛl i̱ jiɛ. Banɛ ben nyuur kɔn ŋuɛnɛ kɔn diaal banɛ wä claim. Jɛn ɔ te kɔn kɛ kua̱r bä kɔn ŋuɛn ti ca rialikä. Dee kɔn kua̱r kɔn lot mi tëëk mi go̱o̱r kɔn dee kɔn wäkɛ then dee kɛn wä present. Ɣöö nɛmɛ message mɛ jakä yɛ kɛ yɛ kɔ canɛ ciɛ man kɔn canɛ kɛ luäk. Yɛn gua̱n kɔ tin la gɛr cuma gɛl canɛ gaat canɛ kɛ luäk bä nyɔk as well. Ɣöö na tekɛ marɛ wecdan kä Gambɛl. So nɔmɔ jɛn message in go̱o̱rä di jɛ kä kɔn.